Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nabila Arofa dari Farmasi UII. Di dalam video ini, saya akan membahas salah satu tanaman obat yang dapat mempertahankan tubuh, yaitu kencur. Kencur memiliki nama latin, yaitu Kaempferia galanga L. Tanaman ini merupakan tanaman rempah serta untuk penyedap makanan. Kencur juga salah satu keluarga dari jahe atau Zingiberaceae. Maka dari itu, banyak orang yang terkadang masih keliru untuk membedakan kencur dengan jahe, karena dari bentuknya saja sudah terlihat sama. Jika dilihat dengan seksama lagi, kencur dan jahe akan memiliki perbedaan, yaitu kencur memiliki ukuran yang lebih kecil dibandingkan dengan jahe, serta bentuk kencur yang sedikit berbentuk bulat. Kencur memiliki kandungan dan senyawa kimia yang bermanfaat bagi tubuh, yaitu mengandung pati, mineral, serta minyak atsir yang berupa sineol, asam metilkanil, asam sinamat, asam dasinat, dan alkaloid. Tanaman kencur ini memiliki berbagai nama daerah, antara lain Ceuku dari Aceh, Kaciwer dari Batak, Soku dari Bima, dan Asuli dari Ambon. Tanaman kencur ini memiliki klasifikasinya sebagai berikut. Diawali dari yang paling atas, Kingdom Plantae, Infrakingdom Streptophyta, Subkingdom Viridiplantae, divisi Tracheophyta, superdivisi Embryophyta, subdivisi Spermatophytina, kelas Magnoliopsida, ordo Zingiberales, superordo Liliane, family Zingiberaceae, genus Kaempferia L, spesies Kaempferia galanga L. Pada kencur terdapat manfaat yang berguna untuk tubuh. Sebagai obat batuk, dapat menghilangkan stres, untuk obat diare, dan anti radang. Pembahasan kencur pada kali ini hanya mengenai manfaat untuk obat batuk. Kita sudah mengetahui bahwa Indonesia itu merupakan penghasil rempah-rempah terbanyak dibandingkan dengan negara yang lain. Maka mengakibatkan negara kita ini menjadi pusat obat herbal. Jadi kita juga sesekali menggunakan rempah-rempah sendiri untuk menjadikan alternatif pengobatan. Zaman dahulu, kencur sudah banyak dipercayai untuk mengobati batuk dan gatal-gatal pada tenggorokan karena adanya rasa hangat dari kencur itu sendiri. Menurut berbagai penelitian, khasiat pada bagian rimpang dan akar dari kencur memiliki kemampuan untuk antitusif yang dapat menekan batuk kering dan ekspektoran batuk berdahak. Sedangkan menurut Journal of Medicinal Plant Studies, kencur ini memiliki sifat ekspektoran yang baik untuk batuk berdahak. Secara refleks akan meningkatkan pengeluaran lendir dari suatu pernafasan sehingga dapat menurunkan tingkat kekentalan dan mempermudah dahak itu keluar. Ada beberapa cara untuk membuat kencur ini menjadi obat. Yang pertama, sari kencur. Saat sudah ada tanda-tanda akan batuk, dapat disiapkan sari kencur dengan cara mencuci rimpang kencur tersebut, lalu dikupasnya dan diparut. Kemudian, parutan tersebut disaring untuk mendapatkan sarinya. Minum sari kencur ini sebanyak 3 kali sehari hingga gejala batuk hilang. Kedua, kencur madu. Perpaduan kencur dengan madu ini sangatlah cocok sebagai obat batuk berdahak. Dengan cara rimpang kencur dijadikan bubuk terlebih dahulu, kemudian dicampurkan dengan madu. Perasan dari rimpang kencur ini juga mendapatkan minyak yang dapat dioleskan di daerah hidung tersumbat. Ketiga, jamu kencur garam. Salah satu campuran ini sudah dikenal juga
untuk obat batuk berdahak karena kandungan air garam dapat mengurangi dahak dan lendir pada tenggorokan. Serta kencur ini memiliki sensasi untuk menghangatkan tubuh dan melegakan pernafasan. Bila ditanya, adakah kontraindikasinya atau efek samping dari kencur? Jawabannya, untuk saat ini penelitian belum menemukan efek samping dari kencur. Maka diharuskan untuk tidak melebihi kebutuhan mengonsumsi kencur, dikarenakan belum adanya kepastian efek sampingnya. Semoga ilmu yang saya sampaikan ini bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Syukron. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.